Okwanyo twero me loyo ngom oko ki bot wan weng. I kare ma dong Uganda onongo loc ken ma gamente pa UPC okwanyo loc ki bot munu, Obote odoko latela me Uganda, gamente enoni omoko ni loyo ngom weng ma i Uganda myero obed i te distrik acel acel. Ci gamente me UPC aye ocako te gin ma kilwongo ni District Land Boards. Kare eno distrik tye aparabicel keken ba pe kite i kare-ni. Ci District Land Board kicakogi ma District Land Board acel acel nongo loyo ngom i area moni. Ento dok i mwaka alip acel imiya abongwen pyerabicel wiye abongwen, meno i nge mwaka abiro keken ba ma wanongo loc ken, gamente dok onongo ni Tim pa munu tara ni en dok onongo mwonya. Dok gukwanyo twero ki bot District Land Board gudwoko oko doki Kampala bot gamente madit ni wek odongo lobo time oyotoyot ni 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 District Land Board tye ka galo dongo lobo. Ci dong Obote otero cik i Parliament ma kilwongo ni Public Land Act ma ojwayo District Land Board do weng, oketo dong board acel pi Uganda olung ma kilwongo ni Uganda Land Commission. Meno dong iromo waco ni National Land Board. Ni en bibedo Ento twerogi pe o i kom ngom ma kilwongo ni Mailo Land ma tye i Buganda. Tyen lokke ni Uganda Land Commission onongo pe tye ki twero i ngom ma i Buganda, be dok onongo pe tye ki twero i kom ngom man ma kimiyo matwala ma kilwongo ni freehold ma kituro gamente pa Obote cutcut. Mwaka pyerabiro wiye abic, Amin okatti ki cik ma kilwongo ni Land Reform Decree namba adek me mwaka pyerabiro wiye abic, ma Amin mere otugi waci ni ngati mo keken pe twero bedo ki twero i kom ngom pi mwaka makato pyerabongwen wiye abongwen. Kono freehold, kono mailo, kiwaco ni enoni pe kiye, ento dul calo Eklezia, kanica, dul dini kiminigi twero me bedo ki ngom pi mwaka miya acel ki pyerabongwen wiye abongwen. Meno rom aroma gamente omayo ngom oko doki ki bot dano oko weng. Ento kadi bed ni Amin onongo oketo cik eno-ni, ento gamente pe omedde ki kwanyo twero, pe omedde ki kwanyo twero pi mailo land. Pi meno lutwo mo tye ka winya, history me Uganda i lok kom ngom, ngom dong obedo nongo calo dong cip ma gunyim ma cing pe a ki iye, cing bedo i yo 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 ca weng ki yelo mukato kare o. Man kelo wa dong i cik ma gilwongo ni pen cik ma giketo i mwaka 95 i te Dul nyo Artikol 237, Jo mumoko pen cik guketo ka maleng ni kit me loyo ngom obebedo adek. Me acel, ngom kwaro ma gilwongo ni customary. Tyen lokke ni ka ma kinywali iye ki tekwaro ma loyo kwo i kabedo enoni en aye bene kita in inongo kwede ngom. Ma iromo waco ni calo i Acholi kany kiwaco ni man kono ngom pa kaka mene, man ngom pa doggola mene, man ngom pa ladit mene. Ki dong yo me aryo me loyo ngom en aye freehold tyen lokke ni dong ibedo ki ngom ma wargane tye ci bedo megi matwala. Ki dong me adek, mailo man en ma tye i lobo Buganda. Wiwa pe owil ni me angwenne bene onongo tye ngom ma ipango apanga ma kilwongo ni leasehold. Yes. Tyen lokke ni, nicakke ma Lubanga ocweyo lobo, mwaka pyerabongwen wiye abic en aye obedo tyen me acel me loko ngom-mo weng dong me bedo. I cing lwak. Tyen lokke ni pol ngom dong tye private. Cik me mwaka 95 oryemo gamente o ki i lok me loyo ngom.